Wakil Wali Kota Banjarmasin secara resmi melakukan closing ceremony ASRI Fair 2024 dalam rangkaian milad ke-15 UKM ASRI UIN Antasari Banjarmasin, yang ditandai dengan pemotongan nasi tumpeng di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 20 Januari 2024. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur secara resmi melakukan closing ceremony ASRI Fair 2024 dalam rangkaian milad ke-15 UKM ASRI UIN Antasari Banjarmasin nang ditandai dengan pemotongan nasi tumpeng di Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 20 Januari 2024. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah takoni Prima TV meminta mahasiswa dapat terus berkembang wan berinovasi dalam menumbuhkan kreativitas, namun tetap mengedepankan etika maupun karakter nang baik disertai etos kerja nang tinggi setelah lulus nantinya. Menurut Arifin Nur, adanya wadah UKM maka mahasiswa bisa menggelar lomba-lomba nang positif, bahkan kada hanya bisa diumpati mahasiswa nang berada di kampus lainnya. Islam Negeri Antasari Banjarmasin. Ya, hari ini sebenarnya ini closing ceremony, jadi penutupan acara daripada apa, ASRI Fair ya. Jadi UKM ASRI Fair yang memang dilaksanakan di UIN Antasari dari ya jajaran Fakultas Syariah. Nah, ini mudah-mudahan artinya dengan unit kegiatan kreativitas mereka yang ada di fakultas mereka, tentu mereka melakukan kegiatan lomba-lomba bagi seluruh Kalimantan Selatan ya. Nah, ini merupakan menumbuhkan kreativitas dan apa, giat-giat mereka yang memang sangat positif sekali. Jadi ada lomba olahraga, ada lomba seni, dan lomba keagamaan juga. Ini ada tiga unsur ini yang mereka lakukan lomba-lomba di fakultas mereka. Wakil Dekan 3 Fakultas Syariah UIN Antasari Banjarmasin, Budi Rahmat Hakim memadahakan, suksesnya kegiatan tersebut kada terlepas dari dukungan penuh dari pemerintah Kota Banjarmasin. Ya, lomba yang kami selenggarakan melalui UKM ASRI ini ada lomba seni, olahraga, dan budaya, termasuk juga di keagamaan. Alhamdulillah terselenggara sukses semuanya dengan melibatkan juga dari peserta luar kampus, dan ini juga tidak terlepas dari dukungan pemerintah Kota Banjarmasin. Alhamdulillah pada hari ini juga berkenan Bapak Wakil Wali Kota juga turut hadir untuk menutup kegiatan. Kami terima kasih dan mudah-mudahan kegiatan ini tetap terselenggara sukses terus di tahun-tahun mendatang. Dalam seremoni ASRI Fair 2024 ini, ada beberapa lomba nang dilaksanakan, di antaranya lomba seni, olahraga, budaya, termasuk bidang keagamaan dengan melibatkan peserta dari luar kampus.